الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وله من جميع الأولياء له وأصفياء له خصوصا لروح سيدنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابنيها الحسنين سيدنا الحسن والحسين وذريتهما الجميع وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشى الرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويحيينا بحمايته في الدين والدنيا والآخرة وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا العافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة طول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين ويرزق الحلال الطيب المبارك الواسع والغنى عن الناس ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير البرية شيء لا يوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحبه المهديين وأزواجه اللاتي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهد اليوم بعثة رسول رب العالمين. مما بعد. Segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul atau bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat atau membantu Nabi Muhammad SAW menutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul dan menyaksikan pada hari bangkitnya Rasul untuk sentuhan seluruh sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu, bermula ini adalah sebagian manaqib mil Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Sebagian masih banyak lagi yang ada ditulis di sini, kita sebagian ayat-ayat. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang-orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah SAW. Artinya umur Sidin umur Nabi ini 15 tahun bedanya. Sayyidah Khadijah sudah umur 15 tahun, Nabi lahir. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati, sama Nabi dari kaum Quraisy, silsilah yang di atas pada tahun ini. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Jadi memang dasar Tuhan juga bagi sekalian mendapat kemuliaan.
jalannya ya jadi khabar tentang insiden bahwa ada seorang laki-laki yang akhlaknya terpuji, jujur, dikenal dengan nama Muhammad Al-Amin. Itu sahabatnya Sayyidina Allah juga hendak memuliakan Sayyidah Khadijah. Allah hendak memuliakan seorang, Allah juga hendak menghinakan seseorang. Kadang-kadang kita maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Maisarah ini laki-laki, Maisarah laki-laki. Disuruh Sayyidah Khadijah membantu Nabi di perjalanan, mempersiapkan barang-barangnya, membantu Nabi di perjalanan untuk berdagang. Yang lain-lainnya kan pedagang suruhan Khadijah, kadang disuruh pengawal, diberikan pengawal Nabi aja, diberi istimewa nih, disuruh Maisarah pengawal bantu. Karena sudah ada tanam cinta di hati Sayyidah Khadijah Nabi di kawan dia. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan. Awan menaungi selama dalam perjalanan. Kan ini Nabi sebelum diangkat menjadi Rasul, artinya sebelum diutus, sebelum didatangkan wahyu nih. Namanya nih Irhus. Kalau Nabi itu sudah jadi Nabi, ada yang menyalahi adat tuhnya mukjizat karena sesuatu yang menyalahi adat. Men kita kapan-kapan terus ada awannya nungi. Di antaranya lagi unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Tambah kagum orangnya nih, kada biasa kisahkan Maisarah orangnya pasti perjalanan kain keajaiban yang terjadi pada beliau. Batu-batu yang dijajakan sidin keras di lemah lembut di kakinya Rasulullah SAW. Menginjai Khadijah cinta tambah kagum. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah ke Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, apakah yang menahan kau daripada berkawin?" Jawab baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri kau?" Dijawab baginda, "Siapakah itu?" Berkata Nafisah, "Khadijah." Dijawab baginda, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah."
Kemudian musyawarahlah baginda Amin dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju, maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Amin khairul bariyah. Sebelum anak kawin ini bermusyawarah dengan paman-paman sidin, minta pendapat sebelum menerima kan Khadijah yang ibaratnya mendatangkan Nabi sidin kedua sama petakun paman-paman beliau musyawarah minta pendapat apa bagusnya musyawarah. Kemudian datanglah pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib, paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudaraku ini, anak anakku Abu Thalib ya, laksanakan Allah, nama ayah Allah ini Muhammad bin Abdullah. Anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingan, walaupun dia tidak kaya, tapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang dia akan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Nawfal, seorang pendeta di Waraqah bin Nawfal, pendeta di zaman itu. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy dan keturunan kalian semua daripada pembesar Quraisy yang mulia, dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Berarti yang mengawinkan tadi Waraqah bin Nawfal, yang mengawinkan Nabi dengan Khadijah. Dari itu pangpanglonya Waraqah bin Nawfal. Kemudian berkata Abu Thalib, paman Nabi, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacitaan berkat perkawinan ini. Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun, 15 tahun bedanya. Maka mengadakan walimah acara syukuran pengantinan. Baginda dengan menyembelih 2 ekor unta, dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda, maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai kalau masih di penghiburnya Nabi Uyuh yang berkhawat beribadah, datang ke rumah Khadijah, menjemputnya, melayani, menyenanginya, membahagiakan Nabi. Sampai lagi datang ke rumah langsung. Di luar sudah di rumah yang musang goreng diam sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, yang Iqra,
di gua Hira pas Nabi khalwat datang Khibrah maju pas Nabi umur 40 tahun. Di situ yang diutus atau dilantik menjadi rasul. Maka pulanglah baginda dengan alasan yang berbeda. Lalu beliau meminta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah, selimuti aku, wahai Khadijah, selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa dari diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang yang but bijaksana. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia seorang dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Engkau telah memuliakan dan memberi makan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang-orang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan. Semua dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Jadi Khadijah bersaksi bahwa Nabi itu Nabi akhir zaman, awal orang yang masuk Islam di kalangan perempuan, ya Sayyidah Khadijah istri sendiri yang di kalangan laki-laki Sayyidina Abu Bakar, di kalangan anak muda Sayyidina Ali yang pertama masuk Islam. Lingkau ya. Sesungguhnya telah memberi kabar akan engkau Rahib Buhairah dengan kabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah, perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang banyak tiada terhingga. اللهم انصر صفحات رضوان عليها وأمتنا بالأصوات التي أوضعتها لديها لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدتنا خديجة ولية الله رضي الله عنها اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan adalah keistimewaan Khadijah radhiyallahu anha mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, pintar dan sudah lagi harus sudah pintar, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan. Karena sudah pintar dulu, jadi menyelesaikan urusan masalah ini dengan bijaksana. Mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan bentuk perniagaan yang hasil sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah SAW untuk dakwah agama Islam. Seluruh harta yang Sidin punya dibayarkan oleh Nabi. Kada hartanya jiwa raga ibarat jiwa raga Sidin diunjuk oleh Nabi untuk lebih berdakwah. Itu hanya khidmatnya Khadijah jalan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun bersama 24 tahun bersama Nabi. Menjalani rumah tangga tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 24 tahun kadang-kadang menyakiti hati baginda Rasulullah. Lembut ya, pandiran lembut, menyenangkan, pokoknya kayak Rasulullah imung gitu, makanya di pikiran sidin ya paimung bahagia gini. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha diberi pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin, so afdal dan pemimpin perempuan sekalian alam, so afdal dan pemimpin. Ada di hadis lain Nabi mengatakan pemimpin perempuan ini ada tiga. Pertama Khadijah, empat pertama Khadijah, kedua Siti Maryam, ketiga Siti Asia. Ada riwayat tambahan Siti Sayyidina Fatimah. Pemimpin perempuan. Dan istri yang paling utama dari istri-istri baginda, dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripadanya, melainkan Ibrahim, maka daripada Maryam al-Qibtiyah. Anak-anak kan ada 7, 3 laki-laki, 4 perempuan. Sebarat-baratnya itu daripada Khadijah radhiyallahu anha selain Ibrahim. Ibrahim ini dari bini Nabi yang bernama Mariyatul Qibtiyah. Inilah anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah. Pertama Qasim, kedua Abdullah, ketiga Zainab, keempat Ruqayyah, kelima Ummu Kulsum, keenam Fatimah az-Zahra. Semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha sangat dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Jadi salah satu jalan mencintai Nabi, mencintai Sayyidah Khadijah. Aku cinta kepada orang-orang mencintainya. Dan juga baginda tidak pernah melupakan kebaikan radhiyallahu anha dan menghormati keluarga beliau dengan mengirim hadiah. Yang terkadang baginda menyembelih kambing sendiri, kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan radhiyallahu anha serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Nabi mengisahkan kebaikan Sayyidah Khadijah. Ibaratnya itu cara itu Rasulullah itu membaca manaqib bin Sidin, membaca manaqib itu mengisahkan kebaikan Khadijah. Dan baginda tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang, baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah. Walhasil kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat terhitung, tidak dapat dihitung. Manaqib beliau tidak dapat dibatasi karena beliau selalu dipuji dan diceritakan kebaikan dan keistimewaannya. Banyak benar keistimewaan beliau. Ini hanya sebagian. Syahdan adalah rumah Sayyidah Khadijah salah tempat dalam Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu dan tempat Rasulullah beribadah dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah. Sebelum Nabi hijrah 3 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Sayyidah Khadijah diwafatkan tanggal 11 Ramadan.
dan beliau dimakamkan di Ma'na yang dikenal dengan kampung Hujur. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain. Rasulullah seorang yang turun ke kalian lihat menyambut jasad Sayyidah Khadijah, menunjukkan bahwa mulianya Sayyidah Khadijah. Dan beliau wafat baru umur 65 tahun radhiyallahu anha. 65 tahun. Allahumma anshur safhat ridwani 'alaiha wa amitna bil asrar radhiyallahu ta'ala 'alaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini suatu faidah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Khadijah ini pada ketika haulnya, yaitu tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijrah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya yang tiada disangka-sangka. Kada kaya duit, kaya hati. Apabila ia berniaga, maka Allah beri untuk yang banyak, untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusan. Faedahnya, apabila ia seorang berpangkat baik dunia atau akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan tadi melazimkan bacanya istiqomah membaca manaqib ini, baik setahun sekali atau sebulan sekali setiap tanggal 11 Hijriah. Kelebihan tadi yang diberi Allah Ta'ala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyaknya menanggung utang, maka baca manaqib ini. Kemudian kalau ia puasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi baginya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar utangnya, dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia dan akhirat. Mudah-mudahan berkat kita baca manaqib Sayyidah Khadijah ini, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan-urusan kita dilancarkan, mudah-mudahan oleh Allah baik urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala nabiyina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa haitsu tasharrafat al-asma'u bi dhikri akhbariha wa bayani fadailiha wa nashri athariha, hasbuna minna an nakhtima dhalika bi-du'a'i mutawajjihin ila Allahi rabbil alamin, qasidina mukhlisina qailin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma kama mananta ala sayyidati Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha bitamami at-tasdiq wal iman min nabiyyika sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, famunna alaina bidhalika ya qadim ihsana kama tafaddalta alaiha bi ta'zimi hurmatihi wa hifdhi 'ahdihi wa dhimmatihi wa nasri hizbihi wa da'watihi wa mutaba'ati sabilihi wa sunnatihi wa تأييد كلمته وحجته، وتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحوص والأظفار والنصيب الأكبر، ووفقنا
ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها واشرنا بزمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه واسقنا من قاسه وانفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشرح صدورنا بما شرحت به صدور الصالحين من عبادك ويسر امورنا بما يسرت به عمر صالح من عبادك وسدد السنتنا بما سددت به السنه الصالحين من عبادك واهد قلوبنا بما هديت به قلوب الصالحين من عبادك بحق سيدتنا خديجه صاحبة الكرامة والاستقامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا